Nah, hasilnya teman-teman, jamu pegelinu model Saudi Arabia ya. Tuh jamunya. Wow. Mantap. Berkhasiat, bergizi. Jamu pegelinu model Saudi Arabia. Bye bye. Assalamualaikum, jumpa lagi dengan saya Bunda Aris ya. Hari ini Bunda Aris mau buat minuman yang menyehatkan, bisa untuk batuk, pusing-pusing kepala, insya Allah akan hilang ya. Ini ada jahe, ada kunyit, ada helwa. Ini namanya helwa, kalau di Indonesia apa ya namanya? Boleh di komen apa namanya ini di Indonesia. Nah, ikut keseruan Bunda Aris ya. Kita tutup dulu. Terus di kulkas ya guys. Siapin aku ini, taruh helwa, kunyitnya, setelah itu tuang air yang udah panas. Nanti ditunggu ya 1 jam.